weekend. Everyone here today has got corona. Those bastards out there are infected with it. If you fuckers do anything to catch it, I'll throw you in the cut. Keep your hands clean and brush your fucking teeth. And you, for the 10th time, wear a fucking mask, eh? No fighting. No sneezing. No fucking touching. No fucking coughing. No fucking coughing! Się w następnej, ale degustacji. Tym razem piwo z Browaru Saddlers. Peaky Blinder Ranch. I jest to lager. 4,1% alkoholu. Piękne uśmiechnięte twarze na puszce. Proste jak fotografia policyjna. Bardzo dumni faceci. Tak jest. I co oni tu piszą? Jest odświeżający lagerek z fajnymi nutkami amerykańskiego Cascade. Okej, okay. Słody, słód lagerowy i karamolt. Chmiele to First Gold, Golding's, Challenger i Cascade. No, tylko Cascade jest amerykański. No i tyle się dowiadujemy. No, przynajmniej wiemy, o co chodzi. Dobra. Otwieramy i próbujemy. No, żeby był jakiś oszałamiający aromat, to bym nie wiedział. Trochę słodowości, trochę cytrusowości, tyle. Dobra, zobaczymy. Niech się naleje. Trochę agresywnie nagrywałem i zrobiła się fajna zmiana. No cóż, surprise, surprise. Jasny kolor, słomkowy, ale nie do końca klarowny. Takie jakieś małe tam bździny sobie pływają. Piana ładna wyszła, gęsta. No wygląda jak porządne piwo, nie? I tak ma być, i tak ma być. No nie, on robi na słodowości jakieś tam nutki cytrusowe. Naprawdę na bardzo niskim poziomie. Dobra, spróbujemy. Lekki lagerek. Nie jest wodnisty. Troszkę jakby lekko kukurydzą zajechał. Chociaż nie wymieniają w składzie. Właśnie może te nutki karmelowe jakieś się tu pojawiają. W każdym razie odrobina cytrusowości. Jak na razie żadnych takich nutek sosnowych to raczej nie czuję. Goryczka niewielka i raczej taka bardzo typowo brytyjska. Lekko ziemista z takimi akcentami ziołowymi. Naprawdę na niskim poziomie piwo jest fajne i odświeżające. Bardzo pijalne. No ale szału nie robi. Nie ma jakichś tutaj wielkich aromatów i smaków. Jest to proste piwo dla prostego człowieka, aby sobie wypić kufelek czy dwa po szychcie
i być zadowolonym. No, macie być zadowoleni. Rozumiemy się? Lajki, suby i dzwoneczki. Tak ma być. No, i taki ma być ten lager. Ma wszystkim pasować, nie? No, no i pasuje. A propos, możecie się wypowiedzieć w komentarzach. Pozwalam. Wasze zdrowie. Cheers.